Oke. Ada Squidward, saudara, Squidward. Squidward. Oke. Oh, apa itu? Apa itu binatang? Everybody sing a song, do da, do da. Well, everybody sing a song, oh do do da day. Everybody sing a song, do da, do da. Well, everybody sing a song, oh do do da day. Oh do da day, oh do do da day. Well, everybody sing a song, oh do do da day. Oh do do da day. Alright, my gengs, my boy, welcome, welcome, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bagaimana kabar kalian, my gengs, my boy? Semoga kalian baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of dida dida. Di video kali ini, my gengs, my boy, kita akan melihat ini. Oh, pokoknya ini hewan-hewan yang tidak sangka-sangka akan berbuat kejahatan atau akan berbuat hal yang pokoknya tidak, apa, tidak kita ekspektasikan ya, saudara-saudara ya. Ini pokoknya ini alam ya, saudara-saudara. Langsung saja, tidak perlu berlama-lama, langsung saja kita jump into it. Oke, ini ada seekor gajah dengan belalainya yang panjang. Okay. Okay, I guess we don't get too close. Oke. Gajah menampar ya, langsung ditampar Anda ya. Itulah, hati-hati kalau di kebun binatang ya. Tidak semua binatang itu baik-baik ya. Ada juga binatang yang jahat, binatang yang tidak ada otaknya ya. Oke. Buaya. Oh. Oh, oh, oh. Dorang tatawa no, setang putar itu buaya, bede bede bu, buaya binatang. Oke, apa ini, hiu kah? Lumba-lumba. Lumba-lumba menabrak peselancar, langsung KO. Langsung KO ya, langsung. Oh, bison. Oh, Bapak Sombayang, tolong, itu besar sekali. Rusak. Oke, lu rusak, rusak mobil. Terima kasih. Oke. Oh, apa itu? Apa itu binatang? Oke. Set, set, set. Ada Squidward, saudara, Squidward. Squidward. Oh God, Pete, you're Oh, ini berani sekali dia di situ, berani sekali dia di situ, berani sekali dia di situ. Buaya, cok. Sorry. Ada tiga. Buaya bukan cuma satu. Ada tiga. Ya. Astaga, ular yang besar. Ibu ini tidak sadar. Haleluya. Angkat ibu. Oh, Bapak Sombayang, tolong. Ah, jangan pernah Anda masuk ke gorong-gorong. Lihat. Hah? Buaya. Ini niat hati ingin membersihkan got, tapi nyawa melayang ya, guys ya. Ini kenapa buaya ada di got? Oke, oh, burung mengganggu yang pesepeda ya. Oke, kenapa ini? Biasa saja, itu kan cuman burung biasa kan? Tidak, bukan elang, bukan apapun itu. You've eaten that lure. Jesus Oke, ternyata dia pancing buaya. Holy moly. Right in the corner of the jaw. Salah pancing ente. Buaya, cok. Hancur motor. Iya, motor hancur. Oh, do, rusak, rusak motor. Oh, kasiang Tuhan, rusak. Oke, sapi, tolong sapi, sapi. Oh, lari ya, benar, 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 benar. Ini tips ya. Tips buat kalian ya. Ну иди сюда, ну иди, иди сюда, иди, иди сюда, ну. Oh, Anda mau melawan Anda. Ah, sudah. Dia ludah, cok. Way of me going to the bar. Aduh, awas. Ini hewan ini bahaya juga, hewan ini menakutkan. Awas. Please Please don't come this way. Astaga. I don't like this. The bar is that way. Please move. Please move. Move, move bagaimana? Dia tidak tahu bahasa Inggris. Oh. Monyet tidak tahu bahasa Inggris, beda babe di buka Roblox. Alex, he's putting the window down. Alex, walk away. Ih, apa itu? Let's go in. Here comes. Okay. Beruang, cok. Bagaimana mungkin beruang masuk dalam mobil, binatang? Beruang masuk, oh, patah spion, patah, patah, semuanya patah, kaca pecah, semuanya hancur, Mina, hancur, Mina. Oh, perpisahan kasihan dengan tupai. Opa sangat menyayangi tupai ini. Oh, opa tidak mau berpisah dengan tupai. There you go. There you go, my boy. There you go. Ternyata bukan dilepaskan ke alam, dilepaskan ke alam baka ya guys ya, dilepaskan ke alam baka. Apa ini? Anjing. Oh, lari, lari, lari. Lari, lari. Ih, anjing. Dasar anjing, beda babe debu anda anjing. Ada tarantula, cok. Ada tarantula, cok. Oke, ada ular sana, ular sana, ular sana, boy. Kobra, cok. Astaga, dia tidak lihat. Untung dia lihat. Bagini ngana dead. Oke, banjir, ada apakah? Oh my God, kepala buaya. Bapa sombayang, tolong, ini apa yang terjadi? Jangan sampe ada turun, anda meninggoy. Besar sekali. Astaga, semut-semut hitam. Semut-semut hitam. Laga, ini kalau orang Manado bilang ini laga. Oh, dia masuk ke dalam badan ini. Bangka-bangka ngana, cok. Bangka-bangka ngana. Dia masuk ke dalam, kile-kile. Ini so bukan bifi merah, ini bifi merah merona ini. Lihat, oh, ratunya, rajanya. Oh, ada Squidward. Ta pe kira do laba-laba do basar bagitu. Meninggoy ente. Meninggoy ente. Ternyata Squidward. Ternyata Squidward ya guys ya. And we're recording, so we've just been looking for barramundi. Oke. Out here and doing a Ucles Wild Tour, and we've just been spearing barramundi. Oke, ada apa? Along these logs. We've had a little bit of luck, and kind of had to stop and be like, well, Adakah binatang? Because at the end of the day, this is saltwater crocodile country, and you can see how crystal clear this water is. Mana crocodile? And guess what, guys? We were just about to spear a barramundi right here, and then guess what we saw? Mana? Tepat di bawah itu, tunggu, cok. And then guess what we saw? Tunggu, cok. Mana itu buaya, anjing? Ada, ada, ada. Barani ngana babuang, ngana langsung talapas kaki, tangan, hidung, kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki, daun telinga, mata, hidung, pipi, kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki. Aduh. Я боюсь, он сейчас начнёт. Halo, ganteng. Aduh, dia dapa gigi ngana pe jari. Oh, oh, ngana memang tangan gatal iko ngana. Jang percaya pa dorang ini aki-aki ini. Oke ini. Oh, Squidward kah itu? Ya, Squidward. Ya, memancarkan tinta-tinta ya. Tinta-tinta hitam. Oke, anjing. Ada apa ini? Anjing lari terhadap beruang teddy bear. Terhadap beruang teddy bear. Ternyata anjing lari. Ada teddy bear, saudara-saudara. Oh, paus pembunuh, cok. Holy. Kencang juga larinya. Oh, paus pembunuh kencang juga larinya. Ada hewan apakah? Teddy bear, cok. Bukan main, orang-orang di luar negeri sana hidup bersama ular teddy bear. Ya Tuhanku, tolonglah hambamu. Singa masuk. Singa masuk ke dalam tenda. Ada otak apa kalian? Eh? Kiapa ngoni boleh bapikir mo berkemah di hutan yang ada raja singa? Ini cari mati ya, ini bukan healing, ini killing. Ini bukan healing, ini killing, saudara-saudara ya guys ya. Ya, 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 mungkin begitu saja ya, my gengs, my boy, video saya tentang hewan-hewan yang tidak disangka-sangka akan berbuat apa dalam hidup ini, saudara. Nantikan video-video berikutnya. Dadah, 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 ya guys ya.